Cuando vuelvas a mirar, me recuerdas como yo mismo. Cuando vuelvas a cantar, me recuerdas como yo canto. Cuando vuelvas a sentir, recuerda como yo siento. No te olvides de besarte como yo beso. Cuando vuelvas a querer, me recuerda como te quise. Cuando vuelvas a callar, te recuerda que no me callo. Cuando vuelvas a enfriar, te recuerda que yo soy fuego. Cuando vuelvas a quemarte, no me quemo. Cuando vuelvas a mirar, me recuerda como el mismo. Cuando vuelvas a cantar, me recuerda como yo canto. Cuando vuelvas a sentir, recuerda como yo siento. No te olvides de besarte como yo beso. Y la espiritualidad de los pueblos. Bienvenidos y bienvenidas a la 7ª edición del Festival Internacional de Teatro de Caracas, evento auspiciado por el presidente Nicolás Maduro, la Alcaldía Bolivariana del municipio Libertador y el gobierno del Distrito Capital. Esta edición celebra la participación de 10 países del continente americano y europeo, acompañados por más de 200 agrupaciones de la patria venezolana, razones por las cuales Caracas se transforma en un escenario de encuentro. Antes de iniciar, les recordamos mantener los teléfonos en silencio,
evitar consumir alimentos y bebidas, conservar una postura adecuada en los asientos y realizar fotografías sin uso del flash. Nos honra contar con su distinguida presencia en este espacio cultural. Ustedes forman parte del Festival Internacional de Teatro de Caracas. Disfruten la función. Para llegar a Polco. Ajá. Y si no hubiese robado el pino, chamo, el pino, ¿sabes?
sabes. Y además, si los tipos de esto tuviesen venido armados, todo hasta los dientes, que para robarse el vellocino de oro, para hacer la pelea, este tipo no estuviera así, ¿no? Porque ella no hubiese ido detrás de Jasón, que porque lo amaba y tal, y además no hubiese sido botada de Corinto con el marido y con los hijos, por hacer que la hija de Pelías lo matara, ¿está claro? Bueno, marica, pero bastante bola que le jalaba a Jasón y que pasé la mujercita perfecta para nada, porque a la final, mira, la dejaron ahí, marica, como la propia loca. Y limpia la corona, y limpia el paso, la granada. Mira, yo te voy a decir una vaina. Lo que pasa es que ella no quiso escuchar lo que las amigas le estaban diciendo, para bastante que le dijeron que ese tipo le iba a montar los cachos, que no sé qué. Y tú sabes con quién se va a casar el tipo ahora. Con la hija de Cleón, chame, con la policía, tú sabes que es el tío que más me hace, eres loca. Marica, qué bola lo que le hicieron de pana. Me dijeron que cuando la caraja se enteró que Jasón siga con la otra, no se amotinó, el asunto fue listo, un poco de maldiciones, porque sabe que está con lo de bruja, hasta le mete a eso. Ya, es como santera, palera, yo no sé por qué estaba con los muertos, mira, yo te voy a decir una cosa. Eso le pasa a ella por decir. ¿Con quién la manda a ella a estarse viendo detrás de un tipo que para meterse en este barrio? Pues, ¿quién la mandó a ella? Nadie la mandó, marica, nadie la mandó. Pero tú no te has enamorado entonces. Pero marica, o sea, a mí el chisme que me llegó, a mí no me gustan estas vainas, pero yo repito lo que escuché. La caraja que todavía sale llorando por ahí en la noche por todo lo que perdió, porque sabes que ella vivía bien allá con su familia, pero bueno, se enamoró de Jasón, la vaina, se vino a traer porque estaba loca de amor. Igualito a la traición, no mami, porque hombre no agradece, hombre no quiere. Grábate aquí, hombre. Yo no tengo grabado, tampoco tengo grabado. Mira, ese tipo, yo digo, ese tipo aprendió, pero todo el juicio de pan. Ahora no come, no habla, entregase al dolor, de que se enteró que el tipo le montaba los cachos, ¿sabes? Pero tú sabes lo que a mí me da más tristeza, ¿no? Y los hijos, chama, los caraditos por ahí por el barrio, todo sucio, de alejo. Chama, ellos no tienen madre, no como los míos que están insertados en el rancho con llave, pero están bien cuidados, están claros. Claro que tú eres buena madre. Ajá, pero aquí entre tú y yo, ¿qué va a hacer esta? Pues, tú eres gafa, ¿no? No, joda, marica, vele la mirada. Ahí donde tú le ves, a Jasón está planeando cómo le llegas a Sonia, a la otra, a los dos cuando están allá dormidos, y pim, pum, pan, llevaron fue el chulete, lo dejó el tío para meter el tío. Eso es lo que va a pasar, tú eres gafa. En contra de mi padre y mi madre, porque quise.
esto rollo sobre ovejas, se mete los dedos en las manos, dedos en la lana sucia. Se me echó razón que tomas carne de seca, razón que no habla. Medea del Olimar. Soy una asesina, triste, obesa, vacía, como esa vaca en un tajamar inútil que busca en el fondo del barrio vasco lo que se la dejó a su paso. Yeah!
al llegar una mujer. Una solitaria mujer olimareña que abre la boca. Asesina. Lo dice débilmente, sin mucha convicción, porque no hay cámaras para inmortalizar su momento. Y la espanto como espanto las moscas con la cola de un cristo. Mientras íbamos por ese camino, en donde me decían que vivía esa nena Milagros. Milagros duerme dando la cola. Dando la espalda a la cámara de fotos del forense. La vaca del animal. Soy como esas vacas que cruzan ahora la ruta. En fin.
vida, una detrás de la otra. Buscando el seca, el agua que se me chico. Seca, el dueño de todo, el dueño de cada alma y de su voto al nacer. Cuando nació la Milagros, vino a hablar con Jasón. Desde hoy dijo con el paso de Caña en la mano: esta niña es mía. Acuérdese. Cuando cumpla los años la vengo a buscar. Ese voto es mío. Seca. Mica. Mica. Yo confieso ante Dios todo.
expulsión de Medea, el coro de la presa con miedo. Pide a gritos que me expulsen del rancho podrido, cárcel rural. Y la jueza, pieza en comunión, en domingo, en iglesias, en sus hijos, lo hacen. La presa con miedo gana. Mientras me trasladan. Aparece el coro de la madre furiosa. La madre de la ciudad. Esas madres golpean mi cuerpo gordo, pero yo no siento ni patadas ni niñas. No penetran en mi cuero, en mi piel. La nodriza perdió el tiempo. Vigilando de ahí nos... ¡Asustada! ¡Ya! Temía de que me colgara del centro del fondo. Deja la cantar del murmullo ya. Una vaca no se cuelga, una vaca no se ahorca. Había roto los cintos, ¿no? Ahora apretaba el cuello de la flapucha, de la divina nerviosa mientras dormía. Fue sencillo, fue personal, fue justo. Eso que había salido de mí debía dejar de respirar. Azón debía dejar de respirar sobre ella, sobre mí. Las rositas de novia debían dejar de temblar. Seca debía dejar de respirar. Sobre ella, sobre mí, sobre Jasón, sobre Jasón. El coro de las madres curiosas no entiende. ¡No, agárrate! Y vuelven a atacar mi cuerpo manchado y aquí tu licor y la espanto otra vez. Demasiado terrible tu crimen, como para decir que está mal de la cabeza. ¡Demasiado terrible tu crimen, como para decir que está mal de la cabeza! Si yo fuera caballo, le soplaría un poco, pero no. Pero no, soy vaca. Y las vacas movemos la cabeza de un lado para el otro. Y movemos la cola de un lado para el otro. El coro de las tres apuriosas, ¿no entiendes? Pica. Pica. ¡Oh!
puede explicar el sentido final de esta escena. ¡Silencio! Muy bien. Sigo. ¡Una vaca! ¡Oh! ¿Sí? ¡Una vaca! Que muere retorcida y reseca. Por la mano de un taxidermista relámpago. Con una escopeta. Muere retorcida. Seca pasa sobre ella. ¡Ay, se me coge! Hasta sacarle la última gota de humedad del organismo. Muere retorcida y con el hocico abierto. Hacia arriba. Hacia arriba. Como las vacas de Guernica. Fuera caballo. Muere retorcida y la cámara la muestra. Ay, la ciudad sembrada. ¡Que le cure! ¡Que le cure ahora y puede! Thank you.
pero dejo que el silencio se instale. Je suis là à écouter le silence. J'attends que le silence s'installe. Deus ex machina. ¡Ni de los dioses ni de los hombres!